observamos cómo están inundados los cultivos de cebolla por el desbordamiento de las quebradas en la región. Las fuertes lluvias han hecho que se colapsen las quebradas e inunden los cultivos, causando graves daños a los campesinos de este territorio. Toda la zona de Berlín se encuentra así. Gran parte está afectada por las lluvias que han inundado sus cultivos.